Эдей хуьлда массеран, добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья. Сегодня значимое событие в системе образования Грозного. Мы открываем новый современный лицей, рассчитанный на 600 учеников. Здание оснащено всем необходимым оборудованием для ведения полноценного образовательного процесса. Здесь дети смогут всесторонне развиваться, открывая для себя новые возможности. Первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, Дала гӀазот къобалдойла цун, сказал известную нам фразу: «Учитель создаёт нацию». Эти слова наиболее полно отражают всю ответственность, лежащую на плечах педагогов. Сегодня глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров всячески поддерживает представителей науки и образования. Благодаря его усилиям строятся современные школы, для детей создаются все условия, чтобы они выросли образованными и достойными людьми. Уверен, в этом лицее раскроются новые яркие таланты, которые принесут много пользы своему народу и родной земле. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахмат сила, Аллаху акбар! Дала гӀазот къобалдойла, вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжин дешнаш дагадогӀу вайна: хьехархочо кхуллуш ду къам аьлла долу. Бакъалла доккхачу маьӀница боккхачу бух тӀера и дуй хууш, вай хӀинца волуш волу паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла иза, хьехархочун белхана доьшуш долчу вай берашна массо а агӀор хьелаш кхуллуш, вай республикехь дӀахьош берг боккха болх бу. Рамзан-Хьаьжин хӀара школа Дала сагӀа а йойла, цуьнан омранций, хӀокху хьахийра ма-хиллара, национальный проект образования юкъа яхийтина яра. Иза дехьа йолуш йолу здани чохь центр выявления одарённых детей «Ахмат» аьлла шен йоккха цӀе йолуш и ю, массо а агӀор оборудование йолуш, кванториум, IT-куб, массо а условиш хӀокху кертахь для дополнительного образования, для улучшения качества образования. Боккха болх бу кхоьллинарг, хӀокху тӀехь къахьегначарна суна даггара баркалла, Дела реза хила аьлла, хӀокху чохь болх бийр болу вай хьехархой аса декъал бо, хӀокху чохь доьшур долчу берийн дуьхьа вай къахьоьгур ду. Дала аьтту бойла, Дала беркате йойла, Дала хӀокху чуьра деша а деш арадевр долу бераш хьекъална, хаарна, ирий долуш, кӀоргера долуш махкана пайде дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла.